Sarupathar constituency long hawar ada tu misen adolong la pen towar kawi pen kaikia port ami kedam kewang phan kisung chitong nanglo bonta nono por Sarupathar hawar ada phan isi birta kemi bangso kisung pen kepajok jia phan sarkar pen misen adolong la pen misen atowar silam ponpu Sonsi lakhaing ko rahini Sarupathar MEC constituency hawar ada phan isi kaching thor asai mu deng ponpu la sonsi Sarupathar constituency ka parlo Hanjang langso PWD adung het kido adelong Hanjang langso langteng adelong Pak langso lakhai si adelong Balipathar terang arong adelong pen kidang lok kaddu kawe hum photrok adolong ka hingno et pena jok rala tum ka cheleng aphan isi thedunga kisung chetong nanglo Sonsi osomar school ke thon kewan hithi borwa ke dam bepar be ha klem bang atum la pen kisokion ekache pon pen ke chenglok sonsuria kisung ahut akinangji ason an mesen adelong la pen towar ke wak pen ajok kisung chetong nanglo labangso kisung alam Sarupathar constituency MEC kadom terangpi chini pami pen dolong towar kaselam ponji aphan Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Anparta Team Karbianglong Angbong Chingki Chithanlin si Sarupathar ke parlo angkang an dolong towar kawi atimalong kaselam ji aphan Guwahati pen social survey atimatum pen kahumri wang tanglo Te Karbianglong live kelang aradan phanilin ben kadom project lalo nili Karbianglong live kelang aradan phan nili hin tum nili tum pen kapachini pon kang tung la pen kapaklang pon kang tung gila hen lo kidam tang achiklo pen nili tum Karbianglong live pen kapaklang pon abirta long Jasemet Sarupathar hawara long dolong kachileng mowe akisung apathak nili tum paklang pon lo labang so paklang det pen aphi sarkar pen RDN ponse pini abangke labang so adulong kaselam ponje phan Jasemet Sarupathar angkang along kacheleng mo pin adulong hai hui kaselam ponje phan alang litum nang survey mate alang litum pen ladak kabunai ponje phan se nang humri pon lo lasi labang so berta ke lagai litum Sarupathar arat te bokterai la dolong kachelat mo tuman an ke berta ke melo bese nilitum bestame pachini pon lo la pen labang so long kewan pon thega pot nilitum Jasemet Sarupathar MEC akhai pi sangpi garam terang pi pen chenglok MLA Dr. Numal Mumin nangpardat Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pastame labangso aradatum akiros tame pi ponlo labangso nangka humri ke wang ahut man kedo Sarupathar VDC chairman Silarson Rongpi methang pen Japonsi Guwahati pen survey team Dorothy Khos Priyanka Bonik SDO PWD Probhat Be Pawantimung atumpen along towar ka hingno dolong ka hingno paklang dun lapen kaching thur asai mo kewan pontheka pot Sarupathar arat pen MEC kadom terangpi CEM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker Dr. Numal Mumin atuma phan kachuru pachirpon Balipathar pen present terang Karbianglong live